Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'da. Seluruh pemirsa dan mitra yang berbahagia, pada kali ini akan kami sampaikan kajian kitab Bulughul Maram ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was syuhada'i was shalihin wal ulama'i wal musannifina wa jami'il malaikatil muqarrabin alaihim wassalatu wassalam wa ila hadrati wa alifi kitab Bulughul Maram. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya mujibas sa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'amihi adh-dhahirati wal batinah qadiman wa hadisan wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi alladzina saru fi nusrati dinihi sayran hasisan wa ala asba'ihim alladzina warithu ilmahum al-ulama'u warasatul anbiya akrim bihim warisan wa maurusan. Amma ba'du, fahadha mukhtasarun yashtamilu ala usulil adillatil hadisiyah lil ahkamis syar'iyyah. Sebagai pembukaan, kami sampaikan bahwa kitab Bulughul Maram ini merupakan ringkasan yang memang mencakup atas pokok dasar-dasar atau dalil-dalil hadis yang memang ditujukan untuk hukum-hukum syara', hukum-hukum syariat. Harartuhu tahriran balighon liyasira man yahfaduhu baina aqranihi nabighon wa yasta'inu bihi talibul mubtadi wa la yastaghniya anhu ar-raghibul muntahi. Waqad bayantu aqiba kulli hadisin man akhrajahu minal a'immati. Nantinya dalam kitab Bulughul Maram ini yang kami sampaikan nanti, setiap hadis-hadis yang tertera dalam kitab Bulughul Maram akan selalu diakhiri dengan imam-imam yang meriwayatkan. Tujuannya apa? Agar li'iradati nushil ummah, agar umat yang menerima hadis ini lebih bisa menerima ketika dalil-dalil yang disampaikan atau hadis-hadis yang disampaikan ini tertera siapa yang meriwayatkan. Fal muradu bis-sab'ati. Imam di sini jumlahnya ada 7. Yang pertama Ahmad, yang kedua Bukhari, ada Imam Muslim, ada Abu Dawud, ada Ibnu Majah, ada At-Tirmidzi, ada An-Nasa'i. Kemudian wabis sittati, kadang-kala ada menyebutkan Imam 6. Siapa yang dimaksud dengan Imam 6? Man ada Ahmad, selain Imam Ahmad, itu adalah Imam 6. Kemudian wabil khomsati, ada juga yang meriwayatkan. Siapa yang meriwayatkan? Imam 5. Berarti ketika yang meriwayatkan Imam 5, yang dikandung maksud adalah man ada al-Bukhari wal musliman, imam selain Imam Bukhari dan Imam Muslim. Waqad aqulu al-arba'atu wa Ahmad
wabil arba'ati man adas salasatal uala. Kemudian ketika kita mengatakan siapakah yang meriwayatkan hadis ini, imam 4, maka dari imam 4 ini adalah selain imam 3 yang awal, ada Ahmad, ada Bukhari, ada Muslim. Maka ketika kita mengatakan yang meriwayatkan adalah imam 4, berarti imam selain Ahmad, Bukhari, dan Muslim. Kemudian waqad la adzkuru ma'ahuma ghairahuma wa ma'ada dzalika fa huwa mubayyanun wa sammaituhu bulughul marami min adillatil ahkam. Kitab yang akan kita kaji namanya adalah kitab Bulughul Maram min adillatil ahkam. Itu kitabnya. Wallaha as'alu alla yaj'ala ma alimna alaina wabalan wa ayyarzuqana al-amala bima yurdihi subhanahu wa ta'ala. Itu sebagai pembuka. Perlu kita ketahui sebelum kita membahas kajian isinya apa, kita perlu ketahui bahwa kitab Bulughul Maram ini isinya adalah hadis-hadisnya Nabi yang diriwayatkan dari beberapa imam yang ada. Ada imam 7, ada imam 6, ada imam 5, ada imam 4. Telah kami sampaikan di awal tadi. Kita masuk pembahasan yang pertama, Kitabut Thaharati. Dalam kami menyampaikan akan kami bacakan dengan makna gandulnya. An Abi Hurairah, dan riwayatakan saking Abi Hurairah, apa kala ngendika sapa Abi Hurairah, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fil bahri, ing dalem segara, huwa utawi al bahru iku at-tahuru kang suci. Apa kang suci ma'uhu banyune al bahru, wal hillu lan halal. Apa kang halal maitatuhu batange al bahru. Akhrajahu ngetokaken ing hadzal hadis sapa al arba'atu imam 4, wa ibnu Abi Syaibata lan imam Ibnu Syaibah. Wal lafdzu utawi lafale iku lahu tetep kaduwe Ibnu Abi Syaibah, wa Ibnu Khuzaimah lan imam Ibnu Khuzaimah, wa Tirmidzi lan imam Tirmidzi, wa rawahu lan ngriwayataken ing hadzal hadis sapa Malikun imam Malik, wa Syafi'i lan imam Syafi'i, wa Ahmad lan imam Ahmad. Pembahasan yang pertama, hadis yang diriwayatkan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, pada intinya mengatakan bahwa semua apa yang ada di dalam laut, airnya itu suci, bangkainya juga suci. Jadi tidak hanya tertentu dengan airnya saja yang suci, bahkan sampai pada titik bangkainya pun yang ada di dalam laut semuanya adalah suci. Berarti boleh kita makan meskipun wujudnya telah menjadi bangkai. Kemudian wa'an Abi Sa'idin, kita masuk hadis yang kedua. Lantian riwayataken saking Abi Sa'id Al-Khudri, apa kala ngendika sapa Abi Sa'id Al-Khudri, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndirupane pangendika utawa dados maf'ule Rasulullah, dados maf'ule kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika innal ma'a, ing lafal innal ma'a maknanipun innal ma'a sak temene banyu iku tahurun suci tur nucaaken, la yunajjisuhu ora najisaken ing al ma'u apa syai'un sewiji-wiji, la yunajjisuhu ora najisaken ing al ma'a apa syai'un sewiji-wiji. Akhrajahu ngetokaken ing hadzal hadis sapa ats-tsalatsatu imam telu, wa sahahahu lan nyohahaken ing hadzal hadis sapa Ahmadu imam Ahmad. Artinya air yang suci mensucikan itu tidak terkena sesuatu apapun, atau katakanlah la yunajjisuhu syai'un, tidak ada yang bisa menjadikan air itu najis selama judulnya adalah tahir, mutahhir atau air yang suci mensucikan.
Berarti pada kesimpulannya apa itu air suci mensucikan? Air yang tidak tercampur dengan sesuatu yang najis apapun atau sesuatu yang suci apapun yang bisa merubah dari sifat air tersebut. Itu adalah suci mensucikan. Kemudian wa'an Abi Umamah lan den riwayataken saking Abi Umamah Al-Bahili kala ngendika sapa Abi Umamah kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal ma'a ing pangendika innal ma'a sak temene banyu iku layu najisuhu ora bisa najisaken ing al ma'a apa syai'un suwiji-wiji illa ma angin barang sulema ghalaba kang lindih ala rihihi ing atase ambune ma au ta'mihi utawa rasane ma au launihi utawa warnane maun. Artinya air suci mensucikan itu tidak bisa terkena, air suci mensucikan itu berarti air yang belum terkena sesuatu apapun yang bisa menjadikan najis atau berubah daripada sifatnya. Lah artinya bagaimana? Ketika nanti sifat-sifat air tersebut sudah berubah, baik dari sisi baunya atau rasanya atau warnanya, maka namanya bukan lagi air suci mensucikan, akan tetapi ada perubahan nama sesuai dengan benda yang masuk dan perubahan dari sifat yang ada. Akhrajahu ngatoaken ing hadal hadis sapa Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah. Wa dha'afahu lan ngapesaken ing hadzal hadis sapa Abu Hatim, Imam Abu Hatim. Walil Baihaqi lan iku tetep kadue Imam Baihaqi al-ma'u tahurun utawi lafal al-ma'u tahurun. Maknanipun al-ma'u utawi banyu iku tahurun kang nucakaken apa al-ma'u illa intaghayyara angin lamun owah apa rihuhu ambune al-ma'u au ta'muhu utawa rasane al-ma'u au launuhu utawa warnane al-ma'u binajasatin kelawan najis tahdutsu kang anyar tumeka apa najasah fihi ing dalem al-ma'u. Artinya apa? Air suci mensucikan masih bisa dianggap suci mensucikan atau masih dinamakan suci mensucikan selama air tersebut tidak tercampur dengan benda apapun dan tidak berubah sifatnya, baik dari baunya, rasanya ataupun warnanya disebabkan najis yang datang kepada air tersebut. Maka air tersebut masih dikatakan air apa? Suci mensucikan. Wa an Abdullah bin Umar lan den riwayataken saking Abdullah bin Umar kala ngendika sapa Abdullah bin Umar kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana ari kalane ana apa alma'u banyu ana iku kullataini rong kulah lam yahmil mongko ora nanggung apa alma'u ora nanggung al khubsa ing najis wa fil lafdin lan iku tetep ing dalam lafal kang weneh lam yanjus utawi lafal lam yanjus. Akhrajahu ngatoaken ing hadal hadis sapa al arba'atu imam papat wa sahahahu lan nyohehaken ing hadal hadis sapa Ibnu Khuzaimah Imam Ibnu Khuzaimah wal hakimu lan Imam Hakim wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban. Artinya ketika air jumlahnya 2 kulah atau lebih, maka ketika kemasukan najis maka air tersebut tidak akan berubah namanya sampai pada titik di mana perubahan itu betul-betul terjadi. Artinya apa? Selama air 2 kulah ini meskipun kemasukan najis, asalkan sifatnya itu tidak berubah, maka namanya masih dikatakan suci mensucikan. Kecuali sudah 2 kulah kemasukan najis, kemudian salah satu dari sifatnya baik rasa, warna maupun bau itu berubah salah satunya saja, maka namanya pun akan berubah meskipun sudah 2 kulah. Maka pada kesimpulan terakhir
air suci mensucikan kalau lebih dari 2 kulah kemasukan najis ataupun benda yang lain, asalkan tidak tercampur, tidak berubah sifatnya, maka air tersebut masih dikatakan air suci mensucikan. Wa an Abi Hurairah, lan den riwayataken saking Abi Hurairah apa kala ngendika sapa Abi Hurairah, ngendika qala Rasulullah ing dawuh qala Rasulullah, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngendika la yaghtasil ing dawuh la yaghtasil ila akhirih. La yaghtasil ora kena adus sapa ahadukum salah suwiji ira kabeh, ora kena adus fil ma'i ing dalam banyu adda imi kang meneng apa al ma'u wa huwa hale utawi ahad iku junubun wong kang junub. Akhrajahu ngatokaken ing hadal hadis sapa Muslimun Imam Muslim, walil Bukhari lan iku tetep kadua Imam Bukhari. La yabulanna utawi dawuh la yabulanna maknanipun la yabulanna ora kena nguyuh sapa ahadukum salah suwiji ira kabeh fil ma'i ing dalem banyu ada imi kang meneng apa al ma'u alladzi la yajri kang ora mili apa al ma'ud daim thumma yahtasilu nuli adus sapa ahad fihi ing dalem al ma'u. Artinya kita tidak diperbolehkan mandi di dalam air yang tenang, artinya dalam satu tempat, sementara kita itu dalam keadaan junub yang diniatkan air tersebut untuk mandi junub. Maka ketika kita mau mandi diniatkan untuk mandi besar, airnya harus dengan air yang mengalir, tidak boleh dalam tempat yang tenang atau kalau dalam sebuah wadah. Kemudian la yabulanna ahadukum fil ma'idam fil ma'iddaim alladzi la yajri summa yahtasilu fi. Kita itu tidak diperbolehkan kencing di air yang tenang juga, di mana tidak mengalir air itu. Kemudian setelah ada air kencing summa yahtasilu fihi, kita itu mandi di dalamnya. Itu juga tidak diperbolehkan. Wali muslimin lan ikut tetap kadua Imam Muslim minhu utawi lafal minhu. Wali Abi Dawud lan ikut tetap kadua Imam Abi Dawud. Wala yaghtasil utawi dawuh wala yaghtasil fihi minal janabah. Wala yaghtasilan ojo adus sapa ahad fihi ing dalam al-ma'ud daim minal janabati saking junub. Maka kesimpulannya mandi junub harus dengan air yang mengalir, tidak boleh dalam air yang tempatnya tenang atau katakanlah tidak ada aliran air. Kemudian wa'an rajulin lanten riwayataken saking wong lanang sahiban nabi kang dadi hale dadi koncone nabi, kala ngendika sapa rajul naha nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyegah ayyah tasila ing yen to adus sapa almar'atu wong wadon bifadlir rajuli kelawan banyu turahane wong lanang, awir rajulu utawa adus sapa wong lanang bifadlil mar'ati kelawan turahane wong wadon, wal tarifa lan becik nyiduka sapa ar-rajul lan mar'ah jami'an hale bareng. Artinya seorang laki-laki yang junub itu tidak boleh mandi dari air sisanya istri, atau sebaliknya istri yang junub tidak boleh mandi dengan air sisanya suami. Harus dengan apa? Air sendiri-sendiri atau secara bersamaan. Kemudian akhrajahu ngatokaken hadal hadis sapa Abu Dawud da Imam Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i. Wa isnaduhu utawi sanate hadis iku sahihun kang sahih. Wa an Ibnu Abbasin lan den riwayataken saking Imam Ibnu Abbas apa anna nabiyya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yahtasilu siram sapa Kanjeng Nabi bi fadli Maimunah kelawan banyu turahane Maimunah. Akhrajahu ngatokaken ing hadal hadis sapa Muslimu Imam Muslim. Wali ashabis sunani lan iku tetep kadue pira-pira wong kang anduweni kitab sunah. Ikhtasala utawi dawuh ikhtasala adus sapa ba'du azwajin nabiyyi sebagiane pira-pira garwane nabi
fi jafnatin ing dalam wadah kang, ya Allah ya Rabbi ya Karim, fi jafnatin ing dalam wadah kang ombo, faja amangka rawuh sapa Kanjeng Nabi, liyahtasila trapon siram sapa Kanjeng Nabi minha sangking jafnah. Faqalat moko matur sapa ya Allah ya Rabbi ya Karim ba'du azwajin Nabi, inni sak temene ingsun iku kuntu ana sapa ingsun ana iku junuban kang junub sapa ingsun. Faqala moko jawab sapa Kanjeng Nabi, innal ma'a sak temene banyu iku la yajnubu ora junub apa maun. Wa sahahahu lan nyohahaken ing hadal hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah lan Imam Ibnu Khuzaimah. Artinya apa? Sambung dari hadis sebelumnya, kalau seorang suami mandi junub dari sisa airnya istri, atau kebalikannya seorang istri mandi junub dari sisa airnya suami, ini tidak diperbolehkan. Akan tetapi apa? Wal yakhtarifa jami'an, lebih baik mandi secara bersama sama dengan tempat yang besar lebih dari 2 kulah. Ini tidak masalah. Maka dalam hadis selanjutnya ini Nabi pernah mandi bifadli Maimunata, dengan airnya Maimunah, atau sebagian istrinya Nabi itu mandi dalam satu tempat. Kemudian istri Nabi dari sebagian itu matur kepada Kanjeng Nabi, ini kuntu junuban, wahai Nabi, saya itu dalam keadaan junub. Maka Nabi menjawab, innal ma'a la yasnubu, airnya tidak junub, jenengan saja yang junub. Karena apa? Tempatnya adalah besar, fi jafnatin, dalam tempat yang besar, ibaratkan kolam. Ini tidak masalah. Berbeda dengan air tadi yang sisa, suami mandi dulu, air sisanya diikutkan untuk istri, ini yang tidak diperbolehkan. Kalau fi jafnatin di dalam tempat yang besar, apalagi lebih dari 2 kulah, ini diperbolehkan. Meskipun suami atau istrinya sedang junub, tapi airnya tidak dikatakan air junub. Karena apa? Fi jafnatin, di dalam tempat yang besar. Satu lagi, wa'an Abi Hurairah, lanten riwayataken saking Abi Hurairah, apa kala ngendika sapa Abi Hurairah, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahuru ina'i ahadikum, ing lafal tahuru ina'i ahadikum maknanipun tahuru ina'i ahadikum utawi sucine wadahe salah suwiji ira kabeh, idza walahu arikalane dilat, fihi ing dalam ina'i ahadikum apa al-kalbu asu, iku ayyaghsilahu yen to mbasuh sapa ahadukum ing ina'i ahadikum sab'a marratin kelawan 7 pira-pira ambalan, awwalahunna utawi ulahunna utawi kawitane sab'a marrat iku biturabi kelawan lebu. Akhrajahu ngetokaken ing hadal hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wa fil lafdhin lan iku ing dalam lafal kang weneh lahu kaduwe Muslim, fal yariqhu utawi lafal fal yariqhu maknanipun mongko becik buango sapa ahadukum ing ina'i ahadikum. Wali Tirmidzi lan iku tetep kadua Imam Tirmidzi, ukhrahunna utawi lafal ukhrahunna maknanipun utawi akhire, ya Allah ya Rabbi ya Karim sab'a marrat au ulahunna utawa kawitane sab'a marrat ai biturab. Artinya ketika ada suatu tempat yang dijilat oleh anjing, maka tempat tersebut sebaiknya dibasuh dengan 7 kali basuhan, di mana basuhan pertama atau yang terakhir itu dicampur dengan debu. Kalau dalam kitab yang lain dikatakan debunya itu yang bagaimana? Alladzi lahu ghubarun, yang mengandung ghubar. Gambaran prakteknya bagaimana? Ghubar itu panjenengan ambil tanah yang kering dan tidak terkena najis, lemparkan ke atas. Yang jatuh itu tanahnya, yang terbang adalah ghubarnya. Itu adalah ghubar. Maka cara membersihkan atau mensucikan najis dari jilatan anjing salah satunya dengan 7 kali
basuhan dengan salah satu basuhan dicampuri dengan debu alladzi lahu ghubar yang mengandung ghubar. Dengan prakteknya seperti tadi, tanah diambil dilemparkan ke atas, kalau ada yang terbang inilah yang namanya ghubar. Dan tanah yang mengandung ghubar ini yang digunakan untuk mensucikan najisnya jilatan anjing. Demikian, kurang lebihnya mohon maaf. Kita sambung ke pertemuan besok yang akan datang. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.